How's it going, everyone? My name is Michael SK, and welcome back to Wonderful Every Day. So in the last episode, we began going through Kimika's version of the story here in, I already forgot the name of this chapter. We had just finished it a couple episodes ago, but people recommend that I go back through, and there's different things to see, different things to happen if we are a little bit closer with Kimika. We already confiscated her knife, and I feel like that'll come in handy later. So let's read on, since we still can't skip anything here. My memory is a little fuzzy. Also, in the last episode, we met God. I always feel like this when I wake up. It's not something I'm all that worried about. So I am going to be, like, checking down here a lot, moving my mouse pointer over the button. You guys can't see my mouse pointer, but, you know, I am going to be trying. Ark. Ark. A school building's foundation is the Ark? More importantly. What time is it right now? Why do I even speak? 17日の14時を過ぎたあたりですね。Oh shit, it's actually like way earlier than it was when we went through this the first time. 2 o'clock, huh? I slept too long. Even though I slept so long, I still feel tired. Well, I always feel like that. ゆうべは？はい？ゆうべはどうだった？ゆうべはどうだったと申しますと、まず死後が不明であります。あ、いや。主語は僕、それと僕がいなくなってからのみんなの様子。なるほど、現状報告ですね。ですね、救世主様がお出かけになった後もずっとみんなあんな感じです。Okay, hold that thought. Hold that thought, brother. Hold on a second. Let me just... Yeah. Yep, knew it. Knew it, and that does jack shit. Okay, actually, I also... Hold up. Okay, that doesn't do anything. I thought that would help. No! I can turn voices all the way down. Or is it sound effects? I don't think it was sound effects. Okay, good. We can just completely... Okay, yeah, let's just turn off the voices. We don't need to hear the voices right now, I feel. I think voices... They're unimportant. And plus, we did see a lot of this already. So Tachibana pointed to the corner. Yep, he's dead. He stopped. Yep. This is sort of all correlating with what we've already seen. What the fuck am I doing? Let's see if we can maybe skip forward a little bit before I turn the voices back on and hear all the moaning and groaning. Oh, yep, they're still at it, you know? Thanks to the Savior's Elixir. Yeah, we've already read all of this. I had to recreate all the text because I was too stupid the first time around and I didn't turn on the. Okay, I think we're good. I don't think that's going to be popping up anymore. Let's turn the voices back on. Okay, we're good. Arara? 記憶ないんですか? どうもたまにあるんだ。クルハドの攻撃のせいもあるんだろうけど。ひどいです。昨夜はあんなに優しくしてくれたのに。え？もしかして僕、お前に？はい、優しく踊ってくださいました。ああ。え？俺のダンスを見ろ、ヘイヘイ。みたいな感じで踊り狂ってましたよ。踊り狂ってた？なんかですね。昨夜お帰りになられた後、すごく機嫌が良かったです、救世主様。It is because we met with God. 機嫌がいい。はい、元気よく歌ってました。歌
song, Rooftop. Hey, you all need to shut up. I can vaguely remember it. I met with God. He was kind of like a scribble of an old man, though. And he sang God's song. I wonder. I can't really remember it very well. It is very noisy in here. This is what gets me demonetized. This is why I advertise my Patreon. Jesus Christ, dude.もうなんか爆笑なぐらい交わってますよ。どいつもこいつも。How many people are even here? あの薬はセックスの感度を抜群にするって話ですからね。あと、時間感覚も進ますから。This is off. Like, it's just so annoying to hear. そんなものか。はい。まあ、どうでもいいけど。Yes, it does. This puts my video at a risk. I have a headache. It must be the holy water's fault. That holy water was originally a drug you would dip paper in and use. It's incredibly potent, even with a small amount. I scattered the untreated drug over the crowd, so of course they'd get headaches. But I purified mine with the holy surge first. So why am I getting a headache? Actually, I have a bump. Maybe I just hit my head?I don't remember last night at all. そういえば、清川は？清川？ああ、便所ですか？ Yes. お前、ひどいな。何言ってるんですか？命名者は救世主様です。Yeah, we are actually. まあ、そうだけど。それで、清川は？ですね、今日の清川先生の行動はまず午前中に悪魔を見に行かせるって救世主様が連れて行きました。僕がどこに？そう、私は知りませんけど多分校内でしょうね。よくもまああんな戒厳令敷かれてるような校内を歩き回れますよね、救世主様は。It's because we brought her to the other dimension. ああ、僕は救世主だからな。それで、その後は？帰ってきました。無事に二人ともです。それで？清川先生はですね、その後、悪魔は救世主様と同じ顔をしているって、すんげえ怯えてますよ。あっちで。あっち？There was someone curled up and quivering in the corner. Is that Kiyokawa? Why is she so frightened? 何を見せたんですか？ そう。何か見せたんだろうけど、よく覚えてない。それより立花、今は何時なんだ？今は、ちょうど17時ですね。I thought you said it was just past two. そうか。もう五時か。時間が経つのが早いな。そうですか？あ、そうそう、救世主様。なんだ？報告があるんですよ。Oh, let's hear it. 報告？はい、あれです。なんかセックスした後、動かなくなっちゃったんですよ、西村くん。Well, yeah. ああ。まあ、そうなるだろうな。疲れて寝ちゃったのかなと思ったんですけど、なんかすんげえ、ありえないほど体が硬直してるんですよ。あんな寝方したら、疲れとか取れませんよね。Damn, Kimiko, you really are dumb. 救世主様、西村くんをまた魔法で回復させてあげないんですか？ You can see him like... You can see the blood. You can also see the gash. 必要ないだろう。そうなんですか？昨日の傷は、セックスしたいという気持ちを利用して治してやった。それが叶ってしまったから動かないんだろう。What a way to go. あとは本人の意思の問題だ。よく言われますよね。
所詮は本人のやる気なんですよね、大体のことは。うん、正論だわ。しかし、うるさいな、あいつら。よくも寝ずに飽きないな。God damn it, no! 全然眠たくないんですよ。No!Not this shit again! God damn it, hold up, hold up, I'll change the fucking opacity. あれは万能薬だからな。それで、And now I'll change it back. Is he seriously asking what time it is again? He is asking what time it is. 今は… Wait a minute! ちょうど19時ですね。What is happening? そうか。もう7時か。早いな。婚姻屋のごとしですね。That it does. そうだな。時間の流れは異常だ。時間。時間。お、そうだ、立花。はい。今、何時なんだ？ God damn it. 今は。No!ちょうど20時ですね。そうか。もう夕食時か。あんまり腹減らないけど。お腹減りませんね。さすが万能薬ですね。もうこれエリクサーじゃなくて千珠とか呼びましょう。いや、勝手に名前変えるな。それより気になったんですが、夕食時って夜8時とかありえなくないですか？ Yeah, that is pretty late. いや、僕の家ではだいたい夜の8時ぐらいが夕食時だった。お前の家は違うのか？ Damn, I eat dinner around like 4:30. うちはだいたい6時ぐらいですよ。Holy shit. 救世主様の家では夕ご飯遅いのですね。Got that right, sister. 遅いというか、お前の家が早すぎなんだろう。そうですか？だって6時とか言ったら、夏だったらまだ日が沈みきってないじゃないか。 That is true. はい、そうですよ。そんなの夕食と言えるか？でも夕方に食べるから夕食なのではないでしょうか？ならば、お前は当時ならば5時くらいに夕食を食べるのか？あ、結構そんな感じでしたよ。そんな感じだったのか。はい、そんな感じでした。他の連中はどうなんだろう。God damn it, dude! Jesus! Yeah, okay, whatever. Well...You guys don't need to see the text anyways. There's nothing important. あっちで震えてますよ。飽きもせずにずっとずっと怖いよ怖いよ、へんへんって。You know, I thought this would be the route that would clear shit up for us, but instead there's just been like more questions popping up or more gaps in time. あっち? There was someone curled up and quivering in the corner. Yeah, we've read this. What the hell's going on, man?救世主様と悪魔がごっちゃで、うえん、怖いですの、パキューとか感じみたいです。お前、説明する気がないだろう。いいえ、今はこれで精一杯です。そうか、そういえば、Oh my God. あの乱行に西村の姿が見えないのだ。 We are really just going in a circle here. あ、そうだ、救世主様、お願いがあるんですよ。お願い？はい。あれ見てください。あれ？あれ臭い。どうなってるんだ？セックスした後に、疲れた、うへーとか言って寝込んだ後に、瞳孔開いて、硬直して、さらに腐敗し始め上がりました。あれ臭いんで、救世主様、復活させてやってください。夏の生ものは足が速くよくありません。それは無理だな。そうなんですか？西村は
セックスしたいという気持ちを利用して傷を治してやったんだ。もう願いが叶ったものを生き返らせることはできない。それよりも、うるさいな。No, don't show it again. よくも寝ずに起きないな。あいつら何時間ぐらいやってるんだ。さあ、よくわかりませんけど。観察してると面白いですよ。なんか声とか枯れてて、女の声じゃないですもん。ババアの声ですよ、あれ。よくわからないって。昨日からだろ。だいたい今は何時なんだ？今は20時1分ですね。うん、そうか。もうそんな時間か。それよりあれ見てください。あれ、 What the fuck is happening, dude? We're just in a big ass loop. 大きく？大きいですか？だって何あれ。 Oh shit, yeah, he is. He has been growing. Look at his arm. 牛ですか？牛ってどのくらいの大きさか知らないんですけど。牛、見たことないの？はい。どこで見られるんですか？ The country. そりゃ牧場だろう。牧場ですか？そうだ、牧場だ。牛がたくさんいるぞ。そうなんだ。牧場って牛がたくさんいるんだ。楽しそうですね。We are high. 楽しそうかな。だって青空の下にたくさんの牛さんがいるんでしょ。そうだな。青空の下にたくさんの牛がいるな。緑の草原に。緑の草原？そんなことより、あの牛みたいに大きくなった西村は何なんだ。そうそう、さっきから西村くん動かないくせに、瞳孔開いて腐敗して膨張までしてうざいです。 Yeah, I didn't know bodies swelled when they died. あんな牛みたいに大きくなったら動くのも億劫だろうな。牛ってあんまり動かないんですか？ Yes. そうだな。牛の背中に鳥がたくさん止まっているのを見たことがあるよ。たまに結構大きな鳥も止まっている。 I have not seen that though. 大きな鳥ですか？ There's a lot of cows in the area where I live. ああ、あ、そうそう、あんな感じだよ。あんな感じ？ A huge bird perched on Nishimura's body. A white bird.Is that a heron? Holy shit! あんな感じで鳥が止まるんだよ。 What the hell is happening, dude? 違いますよ、あれ鳥じゃないです。鳥だよ。あれは詐欺だよ。あれは天使です。天使が西村くんを連れ去ろうとしているんです。違うよ、立花は詐欺見たことないだろう。はい、見たことないですけど。じゃああれが詐欺なんですか？そうだよ。牛の背中にはたまに詐欺が止まって、ああやって翼を休めているんだよ。巨大化した西村は詐欺にはちょうどいい止まり木なんだろうな。 Would you like to explain to me how a fucking large ass bird such as a heron came in here? そうなんですか、あれが詐欺。んじゃあなんで教会とかにはよく詐欺の絵が描かれているんですか？あれよく描かれてますよね。え、教会に詐欺の絵？ What's up with her? Is she mixing up heron with an herald? A comment on Christianity. なかなか知的な表現だ。知的？天使様が飛んでいく。というか、立花。What time is it? 清川は。Oh, never mind. We gotta ask where she's at. あっちで小さくなってます。
まるでネズミみたいに小さくなってしまって、誰かが踏みつぶして殺してしまいかねません。救世主様、小さな清川先生をどうにかしてください。いや、ものは考えようだ。逆転の発想、良いではないか。ネズミみたいに小さな清川。ですか？ああ、ネズミみたいに小さな体ならどんな小さな場所にも入ることができる。できるではないか。Is that really an advantage? そうですね。つまり全人類の口から体内に侵入できる。あ、できますね。そうだ、小さな清川を皆の口の中に入れよう。入れてしまうのですね。そうだ、全人類の口から侵入した清川が全人類にアンテナを仕込めばいい。仕込めばいいのですね。そうだ、そうすれば僕の聖なる教えを直接人類に伝えることができる。 I see Takuji is crazier in this route than the previous one. 伝えることができるのですね。そうすればもっと多くの民を空に返すことができる。できるはずなのだ。空に返すことができる。できるってはずなのですね。Wait a minute. そうだ、溺れるのですね。そうだ、人類は僕の演説に酔いしれ、そして溺れるのだ。酔いしり、そして覚えるのですね。そうだ、私もちゃんと覚えました。そうか。そうです。それはよかった。よかったです。少し褒めてください。それはできない。その程度で褒めたりはないだろう、普通。ダメですか？ダメか。いや、そんなに落ち込むくらいなら、少しなら、あるいは少しなら、あるいは褒めてやろうか。はい、褒めてもらえると嬉しいです。そうか、なら少し褒めてやるよ。さあ、褒めてください。立花、やったな。あ、できたらでいいんですけど、立花じゃなくてキミカって呼んでもらえる方が嬉しいかなって気がしてきました。なるほど、立花よりキミカがいいのか。はい、立花よりキミカがいいです。そうか、キミカ、よくやった。This is weird. 嬉しいか。幽霊か？それってなんだ、いきなり。エウレーカは古代ギリシア語で見つけたの現在完了形だが、それともアニメか？ There's an anime called Eureka? はい、それです。私見つけました。何を？救世主様をです。救世主？僕のことか？はい、私は救世主間宮拓司様を見つけました。すっごく大事なものを見つけたのです。そうか、よかったな。よかったです。私、救世主様を見つけられて本当によかったです。見つけた記念に抱きついていいですか？いや、ダメだ。そういうサービスはしてない。そうですよね。救世主様が人に抱きつかれるサービスとかしているわけないですよね。抱きつきたいのか？お前。
い、抱きつきたいです。そのあたりでやってる連中とやればいいんじゃないか。 What the fuck? 殴るぞ救世主様。殴るな救世主をしもべが。でも救世主様が悪いんです。全然違います。そういうものではないんです。そういう性的なものではないんです。この私の数高塊は、数高じゃなくて数高ね。あと塊じゃなくて魂って言いたいんだろ。古くてマイナーなギャグ知ってるな。まあいいや、性的なものじゃないならあの柱にでも抱きつけばいいだろう。違います。もっとかなりずれてます。違いすぎます。キミカは救世主様に抱きつきたいのです。そんなに違うのか。性的なものじゃないから、こう寝るときに何か抱いていないと落ち着かないとか、そういう類だと思ったんだが。よくわかりますね。私は寝るときに何か抱いてないと寝れないんですよ。 Sorry, I just really wanted to right click. そうなのか。だから今日は全然寝てません。というか全然眠くないんですけど、今日はずっと救世主様の寝顔を見てました。救世主様って10分おきに目が覚めてしまって、あまり寝顔を見せてくださらないのは残念ですが。見るな、そんなもの。地獄に落ちる程度なら見ます。死ぬのなんか全然怖くありませんし、私なんて死んだら絶対に地獄です。でも救世主様が絶対嫌なら、まあ仕方がないのでやめましょう。それだったらやめます。いや別に僕の寝顔を見てたくらいで地獄にも落ちないし、絶対嫌とかないけど。なら見てていいのですね。まあ、あまり良くはないんだけど。抱きつくのがダメなんだからそれは許してください。 If you won't let me hug you, I'll have to watch you sleep. なんだそりゃ、わけわからん。わけわからんです。 I don't understand anything that's been happening in this entire episode. それより We haven't moved anywhere. 清川の件だが、 We've been talking about the same shit over and over again. 清川先生を溺れさすんですね。誰がそんなことを言った。アホか。清川先生を何でしたっけ。それでその清川は、あ、清川先生はあっちで小型化してますよ。小型化に成功したのか。はい、小型化に成功しました。ならば計画通りだな。奈良の軽トラ通りです。小型化した清川を全人類の口の中に侵入させ、そして僕の言葉を直接伝える。はい、そして僕の言葉を直線に伝わりんです。 Wait a minute. ならばすぐに清川を呼べ。はい。 Wow, we finally getting somewhere here? God damn it. これ What the fuck, man? Okay, I guessMe, dude. どうしたんですか？バカ、よく見てみろ。え？で、うわ、でか！完全に2メートルを超えてるだろう。完全に2メートル。2面を超えてますね。2面からが難しいはずなのに。ということはすでに3面？ The fuck is happening, dude? おい、キミカ。何をさっきからブツブツ言っている。すみません、ブツブツでした。いや、誰もブツブツではない。仏像？だから誰もそんなことは言ってない。すみません、誰もそんなことなど言ってませんでした。お得なお話ばかりです。
小型化に成功したのではなかったのか。すいません、そういう形で報告を受けていたのですが、この戦況下で情報網が混乱しているらしく、二面突破は難しいはずだったんです。すごい弾幕で、すごい敵だらけで。 Man, drugs sure are something. 何の話だ。現在の状況報告を。だから、なんで小型化していないんだ。小型な？それですか！小型な！そうですね！わかりました！任せてください！このキミカに全てお任せください！小型なですね。つまりそれで刻むわけですね。探してきます！ダッシュで探してきます！小型の刻む？あの救世主様、何を。救世主様、小型のは見つかりませんでしたが、カッターナイフは見つかりました。これで刻んでみます。刻む。こうですね。ダメです。先生、逃げたら小さく刻めません。ダメです。逃げてはダメです。立花さん、やめてください。ダメですよ、先生。先生は小刀で小型化して世界の皆様の食卓に上るんですよ。世界の皆様の口に入って救世主様を助けるのです。さあ、動かないでください。2面を過ぎたんですから、もう3面です。3面を超えたらもう後がないんです。What's she doing? I know she's just trying to help, but she's not accomplishing anything. And how is she going to carve something with a box cutter like that?Every time Kimika slashed at Kiyokawa, Kiyokawa got another grazing wound on her body. The two of them played tag for hours inside the huge arc. Kiyokawa was pretty desperate, and Kimika was gasping for air. あいつ、陸上部じゃなかったっけ？なんで Kiyokawa より足が遅いんだろう？ After they ran 5 laps around the arc, Kimika came back to me.面を超えてるだけはあります。通常攻撃では歯が立ちません。お前は通常攻撃でいきなりカッターナイフかよ。スタートから危ないな。はい、それをもってしても歯が立たないのです。エストレイマラッキョさえあれば。いや、そんな本格的なナイフ振り回したらマジで死ぬわ。それより単純にお前の足が遅いだけな気も。足があまりに遅いので私は陸上部に入ったのですが、自分的にはかなり速く走れるような気がしていたのですが。それは妄想だ。妄想ですか？ガーン！今見た限りだととてつもなく遅いぞ、お前の足は。そんなカモシカのような走りなつもりが。カモノハシとかの走りだな。それは残念な表現です。そんなことより、キミコ。 Oh no. はい。 What time is it? 今は何時だ。 There it is. はい、ですね、今は20時2分です。まさに婚姻矢のごとしですね。 You're telling me that only 1 minute has passed? そうだ。さてと、そろそろ説法でもするか。時間的には日も完全に暮れた頃だし、ちょうどいいだろう。 I'm so glad I don't have a webcam on, because I look really, really awful. My expression, I'm sure, is...of extreme dismay.
after the events of this episode. Let's turn down that opacity, or turn up the transparency, and let's click the save button, and let's just click right there, and let's call it for this episode, because this one was one frustrating episode. Nothing was accomplished in this. Nothing. I'll see you guys next time.